Mangkin ngiring madarma tula napi pacang katunasang, katakenang. Napi indik, napi kayun ngiring. Mugi-mugi prasida dresta nagingin pangarsan okan-okan sami. Diapin nembe dresta rauh ring kayangan due, ring Lombok iriki, ring Suranadi. Suranadi niki luar biasa, arti dan maknanya adalah satu-satu air suci dari Sapta Gangga niki, yang memberikan keteduhan kepada semua umat manusia. Dumugi okan-okane driki sareng sami, lanang istri, cenik kelih tua bajang, merasa teduh dengan adanya dibangun pedarman due sane mangkin. Serahang raga ring sesepuh drue, kija ajak, tuutin. Sampunang mancla-mincle. Ngiring rastitiang raga sareng sami. Ten manggihin gajah mati gintel teken legu, ten? Ten? Durung naenin. Gajah mati gintel legu. Durung naenin. Gajah ngaran asti, cening-cening perti sentanan mami makejang. Astitiang ragane dewane, legu ngaran lega. Astitiang ragane dewane mararepan kayun sane lega. Kenten artine, dija ada legu nyidang ngacel gajah mati. Niku artin, arti makna sastra yang begitu dalam. Dirgahayu paripurna labda karya, okan-okane sami, dumugi ngemunggahang niki sayan-sayan manggihin kamertan, ping kalih parek ring para leluhur, prasida apa yang kita cita-citakan akan sampai pada tujuan, tidak akan lama. Santukan niki sampun wenten dana untuk membangun, enten nggih. Tapi tulungin elingang. Nggih, menika dumun, ngiring madarma tula mangkin, napi sane pacang tunasang takenang, durusang mangkin. Galah katur katiba ring para oka sinareng sami. Mulaiang titiang majujuk niki. Ida Resi sane suksmayang titiang, sane maraga suci, titiang matur pitaken niki. Kita mengenal Sang Manu dan kita juga mengenal leluhur. Nah, bagaimana kedudukan antara Sang Manu dengan leluhur kita? Mana yang mempunyai kedudukan yang lebih tinggi? Asapunika, ampurayang, suksma. Om Swastiastu. Kapiajeng suksma banget gumanti galah sane kapicayang ring titiang. Kapertama, titiang memperkenalkan diri, sane kabaos antuk Guru Gede wenten, titiang masta Guru Mangku Nyoman Subali saking Lilin. Inggih, tiang sampun dikenal sajeroning ring treh Bujangga Wisnawa daweg warsa 1983, sane sampun kababah antuk Guru Gede wenten. Kantos kayang mangkin, titiang pinaka pangayah iriki, pangempon iriki ring Kahyangan Pedarman Bujangga Wisnawa. Inggih, kapiajeng ring Ratu Ida Resi lanang istri sane dahat singgihang titiang. Taler guru lan biang sane dahat mudayang titiang ring manah. Ampurayang pisan titiang, Ratu Ida Resi, titiang niki majujuk niki. Inggih. Nah, sane takenan titiang, titiang kantun dados pemangku, makueh sane panggihin titiang pemangku pinandita niki ritatkala nganteb, nika wenten kasiagang banten pejatian arepan. Nah, makueh panggihin titiang ritatkala jagi pacang nganteb wantenan nika ring upacara, wantenan pejatian arepan nika nenten kanteban. Sapunapi niki? Napi ten kanteban, napi kanteban? Akuéh malih panggihin titiang, padagihan titiang, ritatkala bicara ring kampung titiang niki wénten sulinggih niki. Sang Maraga Walaka, talun nénten. Kantuban niki, kadang-kadang kantun kénten sautnya niki. Punapi niki, niki sané tunasan titiang ring Ratu Ida Resi. Inggih, kaping kalih sané takénang titiang, yariki umat Hindu ring NTB, khususnya niki Lombok Barat niki, nggih. Karena iriki ring Pura Suranadi, iriki wénten tirta. Wénten tirta pambersihan, panglukatan, tirta pangentas. Dados ritatkala wénten umat Hindu ring kampung, gumanti pacang mageseng ring geni utawi ring abén, napi ké dados wantah umat punika nglungsur tirta ring Pura Suranadi, minakadi tirta pangentas, pambersihan, panglukatan. Napi wantah amunika? Ten umat Hindu nika artiné nglungsur ring Sang Pandita. Punika sané tunasan titiang ring Ratu Ida Resi. Kaping tiga, sané tunasan titiang, duaning titiang iriki ring Kampung Lilin, ring tanggal 8 wénten pangabénan masal. Wénten pandi, wénten pasek. Taler titiang madrebé kénten ring Mujangga niki, jagi pacang wénten pangabénan masal. Yén kadi titiang ring Mujangga wénten jagi pacang nyarengin pangabénan niki, napi ké dados nganggénang sulinggih empu atau utawi pedanda. Nika sané tunasan titiang ring Ratu Ida Resi, menawi punika sané takénang titiang, yan wénten kirang langkung atur titiang, titiang ngusung gong ring sinampura, sineb titiang ngaturang parama santi. Om Santi, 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 Om. Ida Resi Bujangga, lanang istri sané suciang titiang ring manah. Semeton Bujangga Wisnawa sané hormatin titiang, sané sayangi titiang, lan semeton sareng sami, lanang istri agung alit. Titiang Bagus, jagi mataken sareng Ida Resi. Pertanyaan yang dari dulu, mungkin mohon maaf niki menggunakan bahasa Indonesia, agar adik-adik niki tahu, semeton-semeton sami tahu. Pertanyaan yang dari dulu melekat pada diri saya pribadi mengenai, kalau tadi Ida Resi membahas seputar mengenai Padmasana. Ada Bedawang Nala, ada Naga Ananta Boga dan Naga Besakih, Basuki, ampura, lan Naga Taksaka. Kemudian ada dewa niki. Kalau tiang amati dari senjatanya, ada Dewa Brahma dan Dewa Wisnu. Kalau tiang boleh bertanya, di setiap pura kalau ada Padmasana ada Dewa Brahma dan Dewa Wisnu, lalu di mana Dewa Siwa? Kalau melebar lagi, apakah Dewa Siwa tidak termasuk dalam Padmasana tersebut? Lantas, dewa yang tertinggi siapa niki? Oh, niki manten sih. Suksma, Om Santi Santi. Inggih, suksma majeng ring guru sané mataken. Pinih ajeng pitaken utawi pinunas wau, indik samakah status Sang Hyang Manu dengan leluhur kita atau leluhur siapapun. Ngéten. Ring patemon tungtunging bungkah wastan niki. Ketika aksara angkara ketemu ahkara, kama bang ketemu kama putih, niki melahirkan sesuatu. Niki ampun sering di media disampaikan oleh para sulinggih. Ini yang mampu melahirkan sesuatu. Sira punika, yén ambil ring mapragayan déwa, antara Siwa ketemu Parwati, antara Wisnu bersatu dengan Laksmi, antara Brahma bersatu dengan Saraswati, yén ambil di Panca Tirta, antara Maheswara yang bertemu dengan Betari Sri, Sang Hyang Rudra bertemu dengan Santani Dewi, dan seterusnya. Niki. Sehingga melahirkanlah sesuatu. Yang dilahirkan pertama dalam wujud kentelné Panca Maha Buta niki disebut Sang Hyang Manu. Niki. Siapa Manu itu? Yang pertama kali dilahirkan atau diciptakan oleh Tuhan dalam wujud manik liang, aksarané wénten lelima, liang, tiang, riang, wiang, hyang. Lima aksara ini bersatu menjadi satu, lahirlah bentuk wujud yang nyata. Niki disebut Manu. Yén kasarné, manusia yang dilahirkan pertama kali di dunia ini, itulah Sang Hyang Manu. Leluhur kita samakah dengan Sang Hyang Manu? Statusnya jelas berbeda. Élingang nika nggih. Udayam Brahma Rupena. Jadi ketika matahari terbit di ujung timur, beliau adalah Brahma. Madyaning madya niki Udayam Brahma Rupena, digantin tepet lawat iraga masikian matan ai jegjeg kai, ketika itu beliau disebut Maheswara. Tetapi di saat matahari akan tenggelam, sore hari, yén cara mangkin, napi? Sanikala, nika beliau disebut Manu. Nika. Samakah dengan leluhur? Tidak sama. Ngéten. Sang Hyang Manu niki adalah pamurtian para déwa, sedangkan leluhur kita adalah dalam bentuk manusia yang telah disucikan, disamskara, atau di zaman dulu beliau adalah melakukan yoga semadi dan mampu melepas atmanya dari raganya itu. Itu bedanya niki. Sehingga tidak sama. Ngéten nggih, Guru. Mana lebih tinggi? Tidak ada, tergantung daripada si penyembah. Déwa niki, pemurtian Ida Sang Hyang Widi Wasa, percikannya menjadi teja-teja, sinar-sinar suci, niki tergantung dari tugasnya beliau. Niki disebut Siwa Sahasra Nama. Ada 1017 nama déwa. Beliau adalah satu. Ngéten. Sehingga Hindu tidak menyembah banyak Tuhan, tetapi satu Tuhan. Tetapi dalam pelaksanaan tugas beliau, nyepih angga yén basa Balin, beliau nyepih angga, lunga misalnya ke Bras puniki, dadi Sang Hyang Manik Galih. Lunga ke Jinah Pipis, dadi Betari Sri Rambut Sedana. Lunga ke Pasih, beliau dadi Sang Hyang Baruna. Tergantung linggih dan tugasnya, itu yang membedakan. Nika pertama, sehingga antara Sang Hyang Manu dengan leluhur ten pateh. Ngéten nggih, leluhur kita niki adalah yang telah disucikan melalui proses samskara, tetapi Sang Hyang Manu ini memang suci dari lahir. Nika perbedaan pertama. Ya, nomor kalih, wénten pitakén indik wangi daksina utawi arepan rikalaning mangku nganteb. Apakah niki diaturkan, sira aturin? Napi oyong anggén? Sarin gén ambil. Kénten, napi aturang? Arepan dué puniki patut aturang dumun sadurung pacang nganteb yadnya punika. Sira sané aturin? Taksun pemangku Sang Hyang Rare Angon. Niki sané aturin. Nomor satu, umum nika, yén iraga dados mangku dalem, janten ngiring Ida Betara Dalem. Nomor kalih, niki sané aturin. Sira malih sané aturin? Niki Sang Hyang Aji Saraswati. Nah, tergantung daripada mangkin status kepemangkuan. Resi sampun ngenénin nika, pidartoyang sudah pernah disampaikan di media sebelumnya di Bali TV, macam-macam pemangku niki sané aturin. Aturang dumun wau ngaturang banten tios, kénten nggih. Nika siki. Taler wénten sulinggih. Wénten arepan sang pamuput. Ten aturang bakta budal ka griya. Niki sebenarnya sampun dipuja di dalam puja itu. Jadi banten arepan pamuput niki sampun katur nyanan bakta ka griya, nganteg di griya lebaran, kénten. Kénten, Guru Mangku? Indik banten arepan. Nomor kalih. Napi ké dados nunas tirta cukup ring pancaka tirta ring Suranadi? Karena rika wénten lima macam tirta, ten nunas malih ka tirtan sulinggih, napi dados, napi ten. Tatuan tirta pangentas niki. Tirta pangentas niki gunané ngantukang akasa mawali ring akasa, bayu ring bayu, teja ring teja, apah ring apah, pertiwi ring pertiwi niki. Nah, ngentas niki. Yén ring aksara puniki, angkara mulih maring ongkara. Ongkara mulih maring mangkara. Mangkara melahirkan Ardha Candra. Ardha Candra melahirkan bindu dan nada. Nada niki mara nglekadang sunya. Nika tatuan pangentas. Sunya puniki lahir sekala dan niskala. Élingang nika. Nah, raris dados ké nunas tirta anggén ngentas kadi wau niki, yén ten nunas tirtan sulinggih. Yén prasida santukan daging pangentas niki wénten aksara suci, wénten sepit cendana madaging sia kesit, madaging pangeleb coco mirah, madaging bijih 12 bulih, madaging beras, madaging padang lepas, madaging nama, madaging set mingmang. Nah, tirtané dados tunas ring Suranadi, sarananya tunas ring kawitan dué. Yén ten wénten sulinggih di sekitarnya, jauh sulinggihnya, durusang. Sakéwanten jangkepin saranané. Énten. Punapi mujain? Sang Welaka tan wenang mujain tirta pangentas, élingang. Wantah wenang nunas. Ring dija nunas? Manut lontar Dalem Gong Besi, yén ten wénten sulinggih, wenang ring Parhyangan Dalem. Yén ten wénten dalem, dija nunas? Genah nunas tirta, siki luah agung, ulun tukad ané madan Suranadi. Élingang. Suranadi niki ulun tukad. Sehingga boleh yén nunas ring Suranadi sakéwanten jangkepin saranané lingange.